sed iam calor illae animo quem sumit in ira cum fervescites oculis micat, acrius ardor est frigida multa. Cum est formidinius aura quocit horrorem membris et confiat artus, et etiam quoque pacati status aeris ille pectore. Pectore tranquillo fit qui volunt unque serenos et calidi, plus et illis quibus acria corda est irancudanque. Mens facile fervescit in iracugenere primis vis et violentae leonum pectora, qui fremitu rumpuntur tantum plerumque gementes, nec campe irarum fluctus in pectore possunt. Adventosa magis cervorum frigida est, et gelidas citius per viscera confiat, aurasque tremulum faciunt membris exit. Exciter emotum ac natura bon placido magister evivit, nec nimis iri fax, umquam subdita percit fumida suffundens. Huic calignis umbra nec illidis torpet, telix perfixa pavoris intrusque sit acerbos, saevusque lenosi hominum genus est, quam vix doctrina politus constituat. Pariter quosdam tamen illa relinquit natura acusticque animi vestigia.